Sumak mikuy, mishki mikuy, sumak muti, sumak uka timbu, sumak timbu habas, bueno, sumak mikunakuna. Pastor Valdés. Hatarichik, Eso. hapishpa Pamba mikushpa. mikuy. Pamba mesa. Ah, pamba mesa, pamba mesa, pamba mesa. Mikushun tukuykuna. Mishki mikuy, sumak mikuy, alhaja mikuy, yarikita parachinkapak. Mikushun tukuykuna. Imalaya rikunki ingeniera Carmen. Sumak mikuymi kan, sumak mikuy, mishki mikuy. Hari sumak sumak kuchuyashpa alhajata mikushun, nachu? Lamentablemente no hay cómo ir ranchando, comerán todos. Así celebramos los 45 años con Pamba Mikuy, Pamba Mikuy, Pamba, Pamba Mikuy. Directamente desde Cacha a Mulapuluquís. Ingeniero Luis, igualmente visualicemos, vea, esto es el Pamba Mikuy. ¿Cómo lo siente, ingeniero? ¿Cómo le ve? Esta rica oca desde Cacha, no saben lo que se pierden. Deliciosa. Después de este almuerzo vamos a hacer una caminata. Incluso vamos a ir al Pugio, donde cargaba el agua, donde servía, donde vivía Fernando Daquilema, ingeniero. En efecto, vamos a conocer un lugar turístico. Todo el equipo está listo y van ustedes también a verlo. Por lo pronto, miren toda nuestra gente en la Pamba Mesa. Bueno, en esta tarde, que Dios le pague la invitación de la iglesia más que todo. Bueno, no venimos a ofrecer nada, sino más bien venimos es con la intención de saludar, después de haber hecho las obras que hemos realizado aquí, beneficiando lo que es Amulapuluquís, también beneficiando lo que es Bashuj también. Hemos trabajado en lo que es ensanchamiento de vía, mejoramiento y el lastrado de la vía, para que cambie la vida de ustedes y de las comunidades. A pesar que falta mucho por hacer, pero el honorable Consejo Provincial, a través del doctor Juan Pablo Cruz, sigue trabajando con más obras. Incluso no ha sido solo infraestructuras, no ha sido vialidad, también ha estado trabajando lo que es especies menores. En esta ocasión, como técnico encargado de aquí de la parroquia Cacha, como coordinador, gracias a la oportunidad que me dio el joven prefecto, doctor Juan Pablo Cruz, que siga trabajando por primera vez desde aquí de la parroquia Cacha, para beneficio de todas las comunidades. No hemos estado trabajando solo en esta comunidad, más bien estamos trabajando con 20 comunidades de acá de la parroquia Cacha, en todo ámbito, en riego, en fomento productivo, en ambiente. Estamos trabajando en lo que es vialidad. Hoy por hoy, Cacha se va a cambiar gracias a la voluntad de Dios, gracias al apoyo de la gente. Creo que muy pronto igual vamos a seguir avanzando para tener el acceso de asfaltado para las comunidades, para Huaxi, que beneficia a 5 comunidades, igual para Bashuj y Machángara, igual para Casaloma. Así es, mis estimados, según lo que hemos estado realizando, ustedes saben muy bien, aquí estamos con nuestro asesor del doctor Juan Pablo Cruz, el ingeniero Luis Falconi, que está acompañando acá. Sí, sería bueno seguirnos comentando cómo lo siente ese sabor, ese cuisito, ese choclo, ingeniero. Espectacular, acuérdense que en Cacha tenemos el Pucaratambo también, que es uno de los lugares turísticos desde donde tenemos un balcón para mirar a la ciudad de Riobamba. Y miren esta delicia que tenemos acá, un cuisito con papas, con choclo, con melloco, con habas. Miren, miren qué rico, me están trayendo unas oquitas también para poder Pruébele probar. la oca, pruébele la oca, a ver, ingeniero, Gloria. Oiga, ingeniero, hay otra cosa. Bueno, en Cacha hay muchas cosas por ofrecerles. No solamente la naturaleza que tenemos como montañas, también tenemos como lindo plato típico. Y además de tener un plato típico, tal vez disculpe la confianza, el lindo vestimenta, el poncho de los puruáes. Vea qué elegancia, ingeniero. Vea, imagínese cómo siente, ingeniero, con ese poncho de los puruáes de Cacha. Es un honor definitivamente, y para quienes no sepan, aquí está descrita la chacana también. Que ustedes recuerden que Gloria es la a Dios. cruz andina y que tenemos una gran oportunidad hoy. Si la cámara gira y les puede mostrar a las personas cómo estamos viendo la Pambamesa, la comunidad, en la parte de arriba la banda, y cómo esas son las tradiciones de nuestro pueblo. Así estamos para todos quienes están visualizando en esta tarde. Oiga, buen provecho, ingeniero. ¿Cuántos no desearían venir a Cacha, no? A ver, ingeniero. Buen provecho, ingeniero, buen provecho, buen provecho. Espero que le haya gustado y se sirva la gastronomía. Incluso es un alimento, no solo mata el hambre. Buen provecho, ingeniero. Agradecidos y seguiremos trabajando con ustedes. Gracias por la misericordia de Dios y por la bendición de Dios estamos muy agradecidos y también estamos satisfechos con este alimento, lo que mis hermanos han preparado en esta iglesia Achikpacha. Creo que está acostumbrado a comer con cubierto, pero ya hace un esfuerzo para comer con la manito sin cubierto. Esto me hace recordar mucho de mi juventud, de mi niñez, a donde yo comía esta maravillosa comida. Ñuqata nishkakuna maypiqa cacheños siempre fiesteros kan nin. Mana fiesteros kana kanchu solamente upiaspa machaspa, sino bailaspa, sino karanakuspa, tantanakuspa, saludanakuspa, tupanakuspa. Bueno, kaypi rikurishpa katinchik, kayman shamuy, kayman rikushun. Bueno, kaypi imatatik ruwakunkuna rikushpa katishun. Rikurishpa katishun, kay Chimborazopi rikurishpa katinchik, alli kanka. Bueno, kaypi imatak kayka kan, parlashun. Ensalada, ensalada, tomate, cebolla, hierbita. Ari, ensalada de tomate, cebolla. Bueno, igualmente kayman charinchik sumak papata yanushkakuna, papa enteras. Y shinallata, bueno, pastor Vicente Mancucunkuna, imalaya sintinki, pastor, saludashun, mashna kayta rikukuna, Ecuadorman chayakunchik. Bueno, kaymi algo novedoso ñukapak, nachu, kay pambamikuy kani, ñampa ñukanchik abuelitokuna kashna shina, a lo mejor tiyarka, bueno, ñuka muy contento kani, ñuka kayta rikushpa, nachu, pagui achka ñukapak sabrosísimo rikuri, nachu, pagui, pagui. 45 años paktachishkamantaka celebrakunchik, tukuy miembros mayhankuna mana shamurkankichik, kashna shinami kunan kay punllaka sumakta pasakunchik, achka pagui nini. Mayhankunaka digana mana rishkanchik o mana sakirishkanchik nikunka, ashtawankarin convidanchik shamuk watakunapak. ¡Que viva Achikpacha! Kashnami rikushpa katinchik. Bueno, igual ñukanchik wawki Alfredoka kuyimanta mana ladoyan. A ver, cámara maypitik. Kuyimanta Alfredoka mana ladoyashka. A ver, mashna kayta rikukuna. Kuyimanta mana ladoyashka. Bueno, ninchikllami, imalaya pasakunchik 45 años. Yo sé que kanpak yayito ña ñawpashkami, pero alli willa evangelio ñawpaman katinmi. Kunanka kanmi, ña yaya tukushkanki, abuelo tukushkanki, hasta ña consuegro tukushpa katikuyachinki y ashtawan tatarabuelo tukunki. Imata nishun mashna kayta rikukunapak, porque shuktik paiskunapi rikushpa katin, wawki Alfredo. Dios se lo pague, hermano Lorenzo. Kashna shina, shuk fecha inolvidable, hermano. Kaytaka mana ñukanchik kunkarishun. Ñukanchik wawa, wawakunawan, nietokunawan parlashpa, tantachishpa, paykunaman rikuchina kanchik, paykunapak kay costumbre, kay culturatapash ama chinkachichun. Maymantami llukshirkanchik, maypimi wacharirkanchik, chaytaka mana kunkarinachu kanchik, wawki Lorenzo. Chaymantami kunan kay punllakunapika achka, achka kushikuy kanchik tukuy tantalla. Banda Murugallo, kankunapish kayman shamushkankichik. Dios le pague, hermano Lorenzo, Dios le pague, vecinos, iglesias invitadas, Dios les pague. Medios de comunicaciones, quienes honran con la presencia, un Dios les pague a la institución financiera. De una u otra manera ha hecho humanamente posible. Está cumpliendo con nuestro propósito, con nuestra misión, y estamos ahorita ya cumpliendo con nuestro deber, hermano. Mishki mikuy, sumak mikuy, nutritivo, kayka kan sumak kuyi, kuyi, mishki aycha, ñukapish probasha, Alfredo. Coma, coma, en vida, hermano, en vida. Coma, disfrute, porque cuando mueras no vas a llevar nada, hermano. Dios lo pague, Achikpachakuna, familia Valdés, familia Urquizo, familia Tazambay, familias Huaracas, familias Tiopules, bueno, kay tukuy, familia kuna, ari, familias Bacacela, ¿cierto? Yaya Alberto, kawsaypi, saksakta mikushun, kawsaypi, vivo vivo purishun, kawsaypi, Diosta servishun, nachu. Pay yaya nikarka shuk ratoka, ñukanchik Quitoman rishpaka, pipuk rimatepi katushkalayamari mana shamunchu nishpa asichishkarka nachu. Shuk vuelta campañapi, chayka karkami yaya Alberto 99 2000 pak, justamente Alberto y wawki Mariano Tazambayta ñukanchik rogarkanchik como Iglesia Unidas pak presidente chay hora karkani. Estoy hablando hace 23 años. Bueno, muy contentos, muy agradecidos. En primer lugar con Dios y también con Pastor Pedro y también con una familia de Achikpacha. Estoy muy agradecido por vernos en esta comidita, también como no, gente unida, ¿no? Como evangelio, como Cristo nos dice, amarnos unos a otros, compartiendo esta bendición. Me siento muy alegre, muy contento. Quienes también están visualizando esta transmisión, están cordialmente invitados para de noche. Seguimos con una fiesta, ¿sí o no, hermano Lorencito? Con más fuerza. Kashna mikushkakarin ashtawan fuerza unachu. Oiga, qué bendición, oiga, qué bendición requiere. Kaspi cuchara. Ñawpa nijkuna karka kaytaka chay banda musical machukunaman tukajkunaman kay kaspi cucharawanka ñawpaka karaj kanchik nin. Chaymantaka paykunaman mana kuyaywan karajpika kay kaspi cucharataka kashtukkunala nishpama nijkuna karka parlashkata uyashkani desde luego. Chashnakunami karka nishpa nachu. Rikiari culturalmente mikuy cucharitapi sumak culturalmente kuyllituwan abasito, papa, arroz, Dios se lo paguichik panikuna. Shinami kan kutinpish kay comunidad Amula Casaloma, sector Puluquispe, sumak tantanakuypi kanchik, a Diosta pagui nishpa, ciertomi kan kaykuna motivan shuktik jovenkuna, tal vez maypi Quito, Guayaquil, shuktik paiskunapi kanka. Y shinakpika ninchik ashtawankari tukuykuna, Tayta Diosta mañashpa ñawpaman katishun y kay tantanakuykunaka ama sakirichun. Ashtawankarin yuyarishpa, ñukanchik wawakuna wakinpi Quito, Guayaquil, shuktik llaktakuna rishaka ña mana tupanakukun, pero kay encuentropika shamuy tukun, tantanakuy tukun, familiares tukun ashawan. Ñukaka tukuy kaypika alli kashka tukuy granitokuna y kuyllitopish ñukunchik kay llaktakunapi ñukunchik kiwitakuna karashka, mana kashka como shukti ladokunapi shina mayjankunapi kunanka ña balanceadosta karan nin kuykunamanka. Kaypika Aswata apamunkichik, aswata. Kiwitata mikushka, alli sabroso kuyllito kashka, y papitas, milluquitos, oquitas, choclitos, tukuy alli kashka, Dios se lo pague nipani, kikinta. Manachu uchuylla jilaya yachirka? Uchituka tal vez maypi charik mana tiyashkanka tal vez. Pero ñalla shamunka nin. Chayma Alfredo ña shamush rish, caldito de gallina kan. Ña hakuy kajpika kaypi magarka ña caldo de gallina. Hacingapu siquiera Alfredo. Ari chashnami washamun caldito de caldito. Calditota hapinamun rinkichik Alfredo apamuyari shukllitota. A Lorencito Oye, también hermano, traigan. Ñawi ñawi mañashkami valen. Ñuka machukunami traga Coca-Cola ni no quiere chicha, güey, de que bien goloso así es. Acá atrás dice que hay una jabita. Ari chashnami, paguininchik Yaya Diosta. Y shinallata kunan rikunchik rishun ninchik balneario de Autachi Duchisela y Hualcupu Duchisela. Ñawpaka karka imashtimi karka chay puntoka. Cumbicalpa nachu, Cumbicalpa. Kunanka ña shutita uyarin. Vertientes de aguas de Fernando de Aquilema, de nuestro héroe valiente luchador. Y Amulá rimashapish, clarito te rimash. Amulá con 5 sectores: Casaloma, Capillahuayco, Hualiquís, Cochaloma y kay punta Capuluquís. Comunidad jurídicamente que kanmi Amulá. Mashna watatik kanka, a ver, kikin yuyarinki, ya Tomasito, kanpa wawki teniente tukushka. Bueno, chay wata karka, Sí, hay más caldo. Amulá Casalomamanta autoridad. Igual, después de cuántos años tigra kay Casalomamanta tenencia políticamente tigrarin. Alli kanka, ashtata parlana wawki Pedro. Yo creo que chay historia largomi kan, chaytami tukuy provincias tiemporazo kanin. Cacha tiene su potestad elegir el pueblo de Cacha a sus autoridades, especialmente teniente político. Chay wataka karkami 1985 hasta 88. Chaypi, chaypimi ña ñuka wawkitaka ña pueblo elegirka, shukti shamurka, ese pueblo elegido. Quien paz descanse, don Eusebio Lema Cóndor, un líder catedrático de Casachuy.